Kardom, neli Songsar Timung, Karbi Alongri Abirta YouTube channel pen pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao angkang along kedo Bodo akhei atum aphan SEH kepiji pu along chekroidunde pu pen ITPKA, Indigenous Tribe People of Karbi Anglong atum pen phlikep ra nerkep kangkir kephapon along pini dak Diphu ahithi, Diphu ahithi rongsopi along sitame inghap pini aphan thekponlong, nanglitum sitame thekponlonglo, aso pen danglok akethe adukan sitame ingpuponpe, ingpuponpe bonsitame nanglitum ta non theklonglo jo, isi hini, isi hini auto mate bike lapen kaprek kaprek ahem konglong atum kechelengpon lason. Indigenous Tribe People of Karbi Anglong asong atum pen pini kangkirpon, laso kangkirpon along pini dak Diphu ahithi along sitame pe shop adukan aso pen danglok akethe adukan an sitame inghapdun plinglo. Nanglitum sitame theklonglo dak nahok adukan le lang sitame nanglitum isi ta thekponlongle, je kangpu ason e thek masi longle nanglitum. Laso kachesongpon alang dak nanglitum isi hini gari mate hem konglong abangke kechelat ason thekponlong, nanglitum sita theklonglonglo dak penang an kedo atum mate kai chehangjo monit ko-an ne rat atum dak kevang vang sitame pini pangsamri monit avedetlo pini ke dak. Lason pangsamri thek lapen alanglitum laso kachesongpon ke alanglitum la Bodo atum aphan STH pilongle pu alongsi alangtum kekhamkhedunji aphansi pini lapen penap kangkir kephap. Songsar Timung, Karbi Alongri Abirta, kardom.